بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вежарий, йижарий, чакхбаьлар фарз мархий бутт. Сиха бахар-кх. Къахетаме волча Дала ше массане марха Дала къоабал долда шун. Дала хьийга хало маьлехь язйойла. Дала ер ха а, ди а, ер фарз мархий бутт могаш-маьрша болаш хьатӀабайталба шоана а, бусалба волча сага а, Дала из кхаба а, йоа иман а, могашалла лойла вайна. Дала ший духьа долда мархий бетта чу вай даьха сагӀаш а, даь Ӏибадат. Мархий бутт Пайхамаро аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «جعله الله الحسنة بعشر أمثالها». Дала цхьа дика дича, цунна духьал 10 дика яздеш да. ТӀаккха мархий бутт кхаьбача саго, 10 бутт кхаьба сага хулаш болаш бола маьл хул цунна. 10 бутт кхаьба болаш бола маьл хул аьннад. ТӀаккха Пайхамара хьадис да цӀи, عليه الصلاة والسلام: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر», аьнна. Мархий бутт кхаьба саг ваьлча, цул тӀехьа тӀехьабоагӀа шаввал беттах саго ялх ди марха кхаьбача, деррига шу кхаьбача сага тара хул из, аьнна. ТӀаккха из мархий бутт 10 бетта тара хул, тӀаккха ялх ди кхаьбача шу бутт хул, хӀара дийнахьа цхьа ди кхаьбача 10 ди цунна духьал дӀа а яздеш. ТӀаккха деррига шу кхаьбача сага хулаш болаш бола маьл хул шоана, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, укх шаввал беттах ялх ди кхаьбача. Из кхоанара ди, Ӏийдан ди кхабар хьарам да, из дӀадаьнначул тӀехьа моллагӀа долаш дола, тӀехьа тӀадоагӀаш дола денаш кхаба мегаргда цо. Нагахьа санна шийна моге цхьатарра дӀакхоабаргда цо уж, шийна нагахьа санна хало яле, дий хьона, цхьа ди кхоабаш, цхьа ди досташ, иштта, дий хьона, иштта кхаба мегаргда, шаввал бутт дӀабаьллахь кхаьбача. Нагахьа санна вай мархий беттах диса марха долаш саг хуле, цига Ӏаламнаха из разные мненеш я цу гӀулакха. ХӀаьта ШафиӀийчун раъй я, нагахьа санна цо ше диса долаш, къадоа долаш дола марха цо кхоабе, цунна, дий хьона, из ялх ди кхаьба долаш дола, кхаьбаш болаш бола маьл хургба цунна, ше къадоа долаш дола мархий, диса марха, дий хьона, кхоачашдар хургда цунна, аьнна, ШафиӀийчун из раъй я. Из цу раъйна тӀа а тайжа, диса парз марха сай декхараш кхоаб аз, аьнна, иштта кхаба мегаргда. ТӀаккха Даьла Элчано аьннад, عليه أفضل الصلاة والسلام, ер марха яхар чӀоагӀа болх ба укхунгахьара бар. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цунах дийца хьадис да-кх: «ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا», аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цхьа Даьла лай ва, цхьа ди марха кхоабаргда ма дац шоана, Даьла духьа цо из кхаьбача, Дала цун юхь 70 шера бахьал йолча наькъа, 70 шера наькъа вахал йолча расстоянегӀа Дала цун юхь жугӀутенах гаьна йоаккхаргйолаш мара ма кхоабаргдац цо, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из фу яхилга да? Цхьа ди Даьла духьа саго марха кхаьбача, 70 шера наькъа вахал йолаш йолча боарамех Дала цун юхь жугӀутенах гаьна йоаккхаргья шоана, яхилга да из. Къахетаме волча Дала из жугӀути вайна гаьна йоаккхийла, вай цу жугӀутенах Дала гаьна доахалда. Даьла Ӏазза ва жалла къахетам чӀоагӀа болаш ва, къахетаме ва из, вай ялсмале дахар ловш ва из. Цудухьа ер мархий бутт вай кхаьбача, кхоанара дӀадаьнначул тӀехьа Дала мукъалехь, шийна могаш волча саго, вӀалла вӀашагӀдоагӀача саго уж ялх ди кхаьбача, шу кхаьбача сага хулаш болаш бола маьл хул вайна. Тховсара малх чубизача хана дехьа кхоана Ӏийдан ди хилча, суннат долаш да вайна такбир. Из кхоана Ӏийд ламаз даллалца: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد, яхаш, из такбир дар а, из суннат да вайна. Дала Къуръан тӀа аьннад: «بسم الله الرحمن الرحيم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون». Из Даьла воккхавеш, цу Дала вайна дина наькъаш вай тӀанийсдар, вайна Ӏомадарах Далла хоастам беш, из такбир дар а, из суннат да вайна. Иштта да из الله أكبر яхаш. ТӀаккха кхоана вай Ӏийд ди дохаш дацар аьнна, цӀагӀара бераш, цӀа ма волаш вола саг, кхоана лувчар суннат да, хоза хьажа хӀама теха, дика дола барзкъа кердадаьккха, дий хьона, эргадаьккха, барзкъа тӀадехар а, из суннат долаш да. ТӀаккха вай укх мархий беттах уж хьийга долаш Ӏамал, Ӏибадат, вай яь йола Ӏамал, из, дий хьона, тӀехьа дӀаболабеча хана а, вайшта могаш бесса, дий хьона, иштта дика хӀамаш хьаде гӀерташ. Мархий бутт хӀанз дӀа ма баьннабий, сай безам бар де, лоӀаме ва со аьнна хила йиш яц саг. Укх мархий беттах пайда ийца хила деза вай. Укх мархий беттах вай пайда эцар хул, Даьлах кхераргахьа вай совдолаш дале. Тхьовра мархий бутт дӀаболалуча хана вай дийцар, Дала Къуръан тӀа: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, аьнна. Шоана тӀехьа Дала марха кхабар парз даьд, бусалба нах, хьалха дӀабахача наха парз дарах тара, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш яхаш дола аят дий, из чӀоагӀа, дий хьона, цун уйла е еза наха. Цу массане уйла е еза вай. Даьлах вай кхераргдолаш, тӀаккха вай, дий хьона, марча мархий бутт кхаьба, кхаьба, мархий бутт дӀа ма баьннге, дий хьона, тхьовра вай хиннараш долаш, цхьацца, дий хьона, харцахьа долаш хӀамаш да, Даьла раьза долаш хӀамаш вай юкъе тӀадохе, тӀаккха малагӀа пайда ба вай мархий беттах ийцар. Цудухьа укх мархий бетта чухь воллаш вола Даьла Ӏазза ва жалла, мархий бутт дӀабаьлча волга ховш, мачча хана вай хьадеш долаш дола во хӀама, дика хӀама цу Далла холга ховш, Дала мукъалехь мархий беттаца вай тоаденна дале, дӀахо вайшта могаш бесса, мискачунга хьожа-хьожаш, кӀалвисачунга хьожа-хьожаш, боккхагӀчун сий деш, зӀамагӀчох къа а хеташ, вай, дий хьона, дуӀаш деш, вӀаший гӀо де гӀерташ, дий хьона, иштта Дала мукъалехь дӀадаха деза-кх вай. ХӀана аьлча Пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, аьннад: إن الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه, аьнна. Из Веза хинна латташ вола Даьла ший лайна гӀо деш ва шоана, из ший лай ший вешийна гӀо деш мел волча хана. ТӀаккха вай вӀаший гӀо деш мел долча хана Дала вайна гӀо дергда яхилга да из. Цудухьа вай Дала мукъалехь укх мархий беттаца вай, дий хьона, вайшта пайда ийцалга, хьагучадоаккхаш, дӀахо а, дий хьона, кхы а тӀехьа тоадала гӀерташ, кхы тӀехьа тоадала гӀерташ, иштта дӀадаха деза-кх вай. Элчан асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, мархий бутт дӀабахача, ялх бутт ма боаккхар цар, аьннад, таьзет долаш санна, дий, гӀайгӀа еш. ХӀана аьлча шоаш, дий хьона, бизза цу мархий бетта лерхӀам баь, цунах эца ма безза шоаш пайда ца эцаш, из дӀабахар санна хеташ, иштта ха ялх бутт боаккхар цар, юхе биса ялх бутт, Веза Даьла, тхона тӀабайталахь из мархий бутт яхаш, цунга сатувсаш боаккхар цар, аьннад. Къахетаме волча Дала вай массаволча могаш-маьрша волаш, йо маьрша тӀабайталба вайна фарз мархий бутт. Дала кхаба а, могашалла, иман лолда вайна. Тахан Дала шийна даьча дикан саг хам беш хила веза, хӀана аьлча мархий бутт хьатӀабеча, из кхаба могашалла Дала шийна ялар цох доккхал де деза саго. Тахан кагий нах болаш, марха кхаба ца могаш, цхьацца тайп-тайпара лазараш долаш, Дала ший моаршал лолда могаш-мел волча бусалба сага. Иштта нах ба, Дала из кхаба могашалла ялар доккха хӀама да. ТӀаккха закатул-фитӀр, е марха дацар парз закат дийцадар вай. Аз хьога хьалха даьча къамаьлах аьннадар аз, хьалхе дӀадала мегаргда из аьнна. Тахан диц ца луш, из Ӏид далехь, из, дий хьона, дӀадала деза из, тховсара тахан, сахха, дий хьона, диц ца луш, дий, закатул-фитӀр, марха дацар парз закат дӀадала деза. ТӀаккха Ӏид ламаз дийца ма дийцарий вай, из, дий хьона, ший цӀагӀа цаӀ вале, цхьанне де йиш йолаш хилар а, нагахьа санна ший цхьа цӀагӀа дезал бале, дий хьона, ший дезал жамаӀат деш цунна деза хилар а, из вай белгалдаьккхадар. Сона ловргдар иштта вай сай цӀерца а, вай Москве областе бахаш бола вай вежарий, йижарий цӀерагӀа а, вай мехка бахача наьха марха къоабалдар а, цига, дий хьона, цига лорашта царна а, цар хьийгача къина баркал ала ловргдар сона. Цу вай мехка мел бахача нахага а йоах аз, къахетаме волча Дала ший марха Дала къоабал долда шун. Дала ший духьа долда оаш мел хьийга къа, Дала е ха а маьрша, могаш-маьрша хьатӀадайталда. Лорашта а, медсестраш, санитараш, чуш мел болча наха массанена а тхоашка баркал йоах оаха. Къахетаме волча Дала ший ялсмаленца дикагӀа бола бекхам болба шоана. Дала ший массаволча зуламах лорадолда шо. Шо а, уж шо лораш санна хет тхона, дий хьона, кӀезига боацаш, цу скорый помощь болх беш болаш бола кагий нах. Дала массаволча могаш-маьрша леладолда шо. Дала ялсмаленца бекхам болба шоана. Дала ший тӀехьено деладолда шо. Массаварг а цхьатарра вац, шун хам бе, шун, оаш тахан, дий хьона, шун риск, оаш леладу хӀама а кхетаде, массане хьаькъал дӀакхачийцар яхаш, цунах къинтӀера довла. ДӀа саг цамогаш хилча, ший цӀагӀара саг, унахо, кӀалвиса моттиг хилча, эгӀазваха саго аьннача хӀаман цунца теркам ма лаца. Шо а къинтӀера довла, шоашта хиннача халонна къинтӀера довла, аьннача деша къинтӀера довла, вай цхьа мохк ба, кӀезига нах да вай, дерригаш вӀаший довзаш, гаргара нах да вай. Цудухьа, дий хьона, вӀаший къинтӀера довлаш, вӀаший, дий хьона, хьожа-хьожа, иштта хила деза вай Дала мукъалехь. Тахан шун дукха болаш бола нах, дукха-дукха болаш, вай мехка болаш бола нах, шун хам беш ба шоана, оаш деза хӀама ховш ба шоана, къахетаме волча Дала ше могаш-маьрша леладолча бусалба мел волаш вола саг. Дала ший динехь нийсдолда вай. Дала парз мархий бутт кхабарца хӀара ди тӀехьа Даьлах кхераргахьа а, имангахьа а Дала совдоахаш, дунен чу даха а, бусалба наха накъадала а, Дала иман, товфикъ лолда вайна. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.